بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. Тахана вай хьахдан леринарг العشر من ذي الحجة, 10 де ду-кх Зулхьиджат бутт чохь долу вайна тӀеда герга долуш долу. Цу хьокъехь хьахдийр ду вай АллахӀа субхьанаху ва таӀала аяташкахь аьлларг а цу денош хьокъехь, Пайхамара саллаллаху Ӏалайхи ва саллам шен хьадисехь билгалдинарг а цунна дозаллах лаьцна. Иштта АллахӀа шен лайшех бина болуш болу къинхетамах къинхетам бу хьуна царна еза хир йолуш йолу, сийлахь йолуш йолу, беркате йолуш йолу хенаш яларца. Иштта цу хенаш чохь АллахӀа церан Ӏамал-Ӏибадат сов йоккхуш а ю хьуна, кхечу хенаш чохь ца йоккхучул. Иштта цу хенаш чохь йина йолуш йолу, цу хенахь латийна долуш долу къа, цу хенахь дина долуш долу зулам сов долуш а ду хьуна, ирча а ду хьуна. Иштта бусалба нах цу еза хенаш чохь АллахӀана муьтӀахь хиларца, герга бахарца къийсало-кх уьш дика Ӏамал ярца. Иштта цу деза, еза хенашах хенаш ю-кх вайна хӀинца тӀейогӀуш йолу и 10 де ду-кх уьш. Цундела ницкъ кхочу барамехь цу 10 дийнахь АллахӀана муьтӀахь хила деза вай, АллахӀ реза волуш волу Ӏамал ян еза вай. И деза хилар билгал долу хьуна и 10 де деза хилар бахьана. АллахӀа цу 10 дийнахь чохь шен къинхетам тӀебоссош бу-кх шен лайшна, шен комаьршо тӀейоссош ю-кх АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен лайшна. Цу деношкахь, цу 10 ден чохь ду хьуна йовмут-тарвия, йовмут-тарвия олуш де ду иза, бархӀалгӀа де ду иза, хьаьж деш болу наха хьаьжцӀахь Мина олуш йолу меттехь вовшах кхета уьш. Цигахь буьйса йоккху цара, цигахь Ӏибадат до цара АллахӀана. Иштта цу 10 ден чохь ду хьуна йовму Ӏарафа, исслгӀа де ду иза, уггар деза де ду-кх иза, йовму Ӏарафа. Ва йовмун-нахьр, цул тӀаьхьа 10-гӀа де а ду хьуна, йовмун-нахьр, урс хьокху де ду иза. Урс хьокху де ду иза, шен гӀурбан юьйш йолу хӀума юьйш де ду иза. ولعظم شأنها أقسم الله سبحانه وتعالى بها بقوله. Иштта и денош деза хилар бахьана долуш, дукха сийлахь долуш долу, сийлахь хилар бахьана долуш АллахӀа дуй биъна хьуна Къуръан чохь цу деношца. والفجر وليال عشر аьлла. والفجر, АллахӀа Ӏуьйра хенца ша дуй ма бу. وليال عشر, иштта 10 денца, Зулхьиджат бутт чохь долу 10 денца дуй ма бу ша. Вайна ма хаъара, АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьана хӀуманца дуй бууш ма бац, и хӀума сийлахь хилий, еза хилий бен. АллахӀ сийлахь долуш долу хӀуманца бен дуй бууш бац. Цо хӀун гойту? И денош деза хилар, сийлахь хилар. وأخبر عليه الصلاة والسلام, иштта пайхамара вайна хаам бина, билгалдина, بأنها أفضل أيام الدنيا, уьш уггар деза денош хилар, хӀокху латта букъа тӀехь долуш долу деношах уггар деза денош уьш хилар. فقال, цо аьлла: أفضل أيام الدنيا أيام العشر, уггар гӀолехь долуш долу деношах хӀокху латта букъа тӀехь долуш долу أيام العشر, Зулхьиджат бутт чохь долу 10 де ду-кх уьш. يقول عثمان النهدي, Ӏусман ан-Нахди бохуш волу Ӏалим, дӀабахана болуш болу вай имамашах хилла волуш волу Ӏеламстага аьлла: كانوا السلف, яъни салафаш, вай хьалха дӀабахана болуш болу имам, Ӏеламнах, уьш бара хьуна боху, يعظمون ثلاث عشرات, хӀара 10 де даздеш бара хьуна уьш, мархи баттахь долуш долу тӀаьххьара 10 де даздора хьуна цара. Иштта хӀокху Зулхьиджат хьалхара 10 де даздора хьуна цара. Иштта Мухьаррам баттахь долуш долу хьалхара 10 де даздора хьуна цара. Оцу денош чохь Ӏибадат, Ӏамал, АллахӀна муьтӀахь хиларца, АллахӀ реза долуш долу белхаш дарца даздора хьуна цара, лерам бора хьуна цара. Вай мила хӀуманца дазийр ду хӀара денош тӀедогӀуш долу, мила хӀуманца тӀелоцур ду вай? عن ابن عباس قال, Ибн Ӏаббаса дуьйцу пайхамарера, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла, صلى الله عليه وسلم: ما من أيام, цхьа де ма дац хьуна, аьлла пайхамара, العمل الصالح فيها أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام, цхьа де ма дац деза долуш, оцу деза долуш АллахӀана оцу дийнахь Ӏамал езаш, АллахӀана цу дийнахь чохь йина Ӏамал дукха чӀогӀа езаш, АллахӀан гергахь деза долуш, оцу денош чохь йина йолуш йолу Ӏамал дукха чӀогӀа АллахӀана езаш а йолуш, цхьа а де ма дац, من هذه الأيام, хӀокху Зулхьиджат бутт чохь долу 10 денал а цхьа де ма дац деза долуш а, АллахӀан гергахь сийлахь долуш а, АллахӀан цу деношкахь йина йолуш йолу Ӏамал дукха чӀогӀа езаш йолуш а. قالوا يا رسول الله, тӀаккха сахьабаша хаьттира: «يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله, Делан новкъахь деш долу джихӀад а дац?» аьлла. قال: ولا الجهاد في سبيل الله, джихӀад а ма дац Делан новкъахь деш долу. إلا رجلا, аьлла-кх пайхамара, хьакъастийна и къонах воцург, خرج بنفسه, араваьлла шен дегӀаца, وماله, шен даьхница, ثم لم يرجع, цул тӀаьхьа юха а ца вогӀуш, من ذلك بشيء, цхьа а хӀума ша арадаьккхина долуш долу цхьана хӀуманца юха а ца вогӀуш волу и къонах воцург. Аллаху акбар. Яъни, шен са дӀаделла цо, шен даьхни а дӀаделла цо, цу новкъахь дӀакхелхина кхуза Делан новкъахь. И къонах воцург, цо йина йолуш йолу Ӏамал йоцург, кхин цхьа а джихӀад а ма дац Делан новкъахь деш долу, цу деношкахь йина йолуш йолу Ӏамалал а сийлахь АллахӀан гергахь. Аллаху акбар. والعمل الصالح شامل لمختلف أنواع العبادة. Иштта цу деношкахь еш йолу Ӏамал бес-бесара Ӏамал ю. Бес-бесара Ӏамал чулоцу цунна цигахь, من صوم وصلاة, марха кхабарца, ламаз дарца, хьаж дарца, хьаж деш волчу, وذكر, Дела хьахорца, وتكبير, такбираш дар, АллахӀ вазвар, لله تعالى، وتلاوة القرآن, Къуръан дешарца, وإنفاق في وجوه البر, Делан новкъахь АллахӀ реза волчу метте ахь хьайн даьхни дӀахьаждарца, сагӀина хӀума яларца, وغير ذلك, иштта кхидӀа долуш долу АллахӀ реза волуш долу белхаш ахь дарца. ومما يتأكد في هذه الأيام, иштта къаьсттина хӀокху деношкахь, тӀедогӀуш долу деношкахь хьакъаьсташ ду хьуна, билгалдолуш ду хьуна, къаьсттина долуш долу Ӏибадат, и хӀун дара? الصوم, марха кхабар. ما عدا اليوم العاشر منها, итталгӀа де доцург, итталгӀа де доцург, кхидолуш долу деношкахь ахь марха кхабар, окху деношкахь, Зулхьиджата деношкахь марха кхаба хьакъаьстича деза а ду хьуна, къаьсттина. فعن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم, цунна доза хилар вай хӀинца хьаха дийр ду. فعن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قالت, пайхамаран зударшкара деана ду хӀара, цара дийцина пайхамарера. Цара боху, царах цхьана зудо дийцина пайхамаре хилла болуш болу зударий. Цо аьлла, قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم تسع ذي الحجة. Пайхамар вара хьуна боху цо. Исс де кхобуш хӀокху Зулхьиджата бутт чохь долу исс де кхобура хьуна цо. Цо вайна хӀун гойту, оцу дийнахь марха кхабар деза хилар, иза АллахӀана езаш Ӏамал хилар, цу дийнахь мархица ахьа АллахӀана герга вахар. Иштта, خاصة يوم العرفة, къаьсттина исслогӀа де ахь кхабар. Къаьсттина исслогӀа де ахь хьакъастар, хӀунда аьлча и де ду иза يكفر صيامه سنتين, хӀунда аьлча цу дийнахь ахь кхаьбна долу мархо, пайхамара аьлла, исслогӀа дийнахь ахьа, يوم عرفة олуш де ду иза, цу дийнахь марха кхабахь, дӀадахана долуш долу шарахь летина къинош, тӀедогӀу шарахь летина долуш долу къинош гечдийр ду хьуна аьлла. Аллаху акбар, йоккха ял ю иза. Цу дийнахь къаьсттина сутара хила веза бусалба стага и марха кхаба. ومنها ذكر الله, иштта цу дийнахь ахь йийр йолу Ӏамал-Ӏибадатах ду хьуна Дела хьахавар, дукха ахь зикр дар, والتكبير, такбираш ахь дар. قال تعالى, аятехь АллахӀа боху-кх: ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Иштта цара Дела хьахавойла, في أيام معلومات, къаьсттина билгалдина долуш долу денош чохь. И вай хьахийна долуш долу денош ду-кх уьш. Дела хьахавойла цара цу деношкахь. على ما رزقهم من بهيمة الأنعام, иштта АллахӀа царна ризкъ, царна ниӀмат далар, цо делла долуш долу ниӀмат царна, и гӀурба дан царна аьтто барна, АллахӀа царна дай дарна иза. Шайна делла долуш долу и даьхни, гӀурбана, цу бахьанца АллахӀ хьахавойлаш, АллахӀан шукар дойлаш бу АллахӀ. وهي أيام العشر ومنها الحج. Иштта хьаьж ду хьуна цу деношкахь деш долу, хьаьж деш волчо Ӏибадатах Ӏибадат. وهو أفضل ما عمل في العشر. Уггар деза хӀуманах деза ду-кх иза хьаьж дар цу деношкахь. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьадисехь муха аьлла: الحج المبرور, АллахӀ реза волуш долу хьаьж. الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. АллахӀ реза волуш долу хьаьж дахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь хьа ма-гайттара долуш долу хьаьж дахь, ليس له جزاء, цунна бекхам бан ма бац, إلا الجنة. إلا الجنة. Ялсаман бекхам хир ма бац цунна, уццул йоккха ял ю иза хьаьж болх. АллахӀа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьа ма-гайттара, дан ма-дезара, цӀена ихласца, АллахӀ бен хьан дагахь воцуш, и хьаьж деш, АллахӀ бен дуьхьа бен хьан деш доцуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьа волуш волуш, цо хьа ма-гайттара суннатехь, хьо иштта ахь дина долуш долу хьаьж, хьуна бекхам ялсамана хир ю боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Иштта цу деношкахь Ӏамалах Ӏамал ю ал-удхьия, иштта ахь гӀурба дар, ахьа е лерина йолуш йолу даьхни хӀума ер, и устагӀ балахь, етт балахь, эмкал ялахь. Иштта цу деношкахь дан дезаш долу хӀуманах кхин хӀума хӀун ду, урс хьакха лууш верг, гӀурба дан лууш волчо хӀун дан деза? أمسك عن الأخذ من شعره, цо шен мешах куьг Ӏуттар дац цунна, шен мӀарашах куьг Ӏуттар яц цо, шен мӀараша дӀайогӀур яц, меш дӀайогӀур яц цо, من دخول شهر ذي الحجة. Зулхьиджат бутт чу ма ваьллехь ша, Зулхьиджат бутт тӀе ма биънехь, цу дуьйна дахьа и гӀурба даллалц шен кортара, шен куьйгаш, мӀарашах цхьа а хӀума когаш тӀера, куьйгаш тӀера мӀара а йоккхур яц цо. Иза дихкина ду хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, милла а валахь шух гӀурба дан безам берг, гӀурба дан ойла ерг, цо шен мӀарах, мешах хӀума хьа ма оьцийла, хьа ма йоккхийла. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.